Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрне Раҫҫейри паллӑ юрӑҫ Юлия Чичерина ҫитсе курчӗ. Ҫак тӗлпулӑва Донбасс ачисене пулӑшу проектпа килӗшӳллӗн «Время помогать» ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленӗ. Ку центрта пӗлтӗртенпе кашни уйӑхрах Донецкри тата Луганскри ачасем реабилитаци тухаҫҫӗ. Паянхи куна сакӑр ача сипленнӗ. Вӗсене пурне те тивӗҫлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Халӗ центрта Украинӑри икӗ ача пурӑнать. Юлия Чечерина учрежденири майсемпе паллашрӗ, ачасемпе калаҫрӗ. Юрӑҫа уйрӑмах кӗвӗпе сипленмелли пӳлӗм кӑмӑла кайрӗ. Хӑна хаваспах ачасем хатӗрленӗ пӗчӗк концерта курса савӑнчӗ, хӑй те тӑватӑ юрӑ шӑрантарчӗ. Пурте пӗлекен юрӑсене куракансем хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Ҫак кунах Юлия Ухсай Яков ячӗллӗ культура керменӗнче те концерт кӑтартнӑ. Билет сутса тунӑ тупӑшӑн пӗр пайне шар курнӑ ачасене пулӑшма ярӗҫ. Украинӑран килнӗ Германпа Данил юратнӑ юрӑҫне хӑйсен аллипе тунӑ открыткӑсем парнелерӗҫ. Вӗсем нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен центрта сипленеҫҫӗ. Хӑйсене кунта ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн тав тӑваҫҫӗ ачасен тӑванӗсем. Раҫҫейшӗн эпир ют маррине туйса тӑратпӑр теҫҫӗ. Юлия Чечерина хӑнана килни пуриншӗн те пысӑк парне пулчӗ. Надежда Езенкина центра Ксюша хӗрӗпе килсе ҫӳрет. Концерт вӗсене самай хавхалантарчӗ. Ҫак центра паллӑ ҫынсем килни пирӗн ачасене питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн ачасем вӗсене вӗсем мӗнле сцена ҫинче хӑйсене юрласа ташласа кӑтартнине вӗсем пирӗн килте хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Центрта паллӑ ҫынсем час-часах пулаҫҫӗ. Юлия Чечерина та ачасен асӗнче нумайлӑха юлӗ. Пирӗн центра хевтесӗр ачасем ҫӳреҫҫӗ. Нумаях тухса ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсене питӗ интереслӗ вот ҫав паллӑ ҫынсемпе тӗл пулма, вӗсемпе курса калаҫма, вӗсемшӗн вара вӑл телей шутланать. Вӗсем нумай вӗсемпе ас илсе пурӑнаҫҫӗ вӗсене. Вара ҫав ҫынсемпе тӗл пулни вӑл вӗсене пулӑшать хӑйсен хевтесӗрлӗхне ҫӗнтерсе пыма. Юлия Чечеринӑпа сӑн ӳкерттерес текен нумай пулчӗ. Тӗлпулу палӑртнинчен ытларах тӑсӑлчӗ пулин те юрӑҫ та, куракансем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.